Kopili constituency along ta Purthimi Akemang 2.0 ajaimek kebipon. Kopili constituency along ta Purthimi Akemang mate longle patta kejoi pen keronpon. Lasonsi along tin constituency along pusitame Purthimi Akemang 2.0 mate longle patta kejoi pen keronpon ajaimek kebipon. Ason thakthaksi pini Kopili constituency keparlo Thepli Aram Pathu aklam along bangso ajaimek biponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Assam Legislative Assembly MLA Rupsing Teron lapen ke KAAC EM, MAC, Board Chairman atum pusitame mei along chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. So, Kopili constituency along bang 211 atum aphan, abangphu bangpi atum aphan akejoi pen pini patta ronponlo. Aphrang ta dak ronpon-etlo Purthimi Akemang 1.0. MP election det pen nelitum non lakh ni patta keron jutpo, non laso chiklo jutdetpo. Lalo pulote MP election det pen ningkan isi angbong lakh ni apatta akejoi pen Karbi Anglong arat atum, inglong aso atum aphan akejoi pen patta ronpon. Lapen ke pangrumpet pen Team Karbi Anglong BJP Council vangdet pen lakh throksi ra suri throk ra isi ra bang pharo phlikep ra hini atum abangphu bangpi atum aphan ke longle patta akejoi pen ron. Akejoi pen lason longle patta keronpon pan aphai ke-ong ke India along nohok ta avelang. Atum. Laso apatta along tangka en pulote nangli ahin pen pisi. Approve nangpinon. Sir, lapen hala na. Pen PGR, VGR along 15 days angbong sai le klam pu aputhak pa nang. Hadak ke nangtum ta High Court case dolo ke. Non hala kachesongvek atum ta party dolo ke High Court. Alangtum ta affidavit file lo ke. Si itum ke court pen above mo heta neli thanlo. Above court kedam un-e. Lalu Prasad ta Chief Minister dobom ta phatek si jang nang. Lasi court pen pima kangsai laso. Sir, la Congress party atum Hemprek ke along akam kedon rok ta nangli pisi dam. Neli ahin pen ke je ajir dingkuri pen kachesong ningkan phlikep soselo. Laso Hemprek ajoine pen kithi kejang do-olo. Laso Hemprek ajoine pen ahem arit kave do-olo. Hemprek ajoine pen areng ahu keso atum do-olo, hili amu kechonang atum do-olo. Lasi hala kithi kejang nokbepo nokbepi atum ta aning dukdetji. Lasi laso ilitum a-MP alangli ke pherere pin pen arjap thip pen Amarsing Tisso kehai ke Hemprek nangpivek nangji pu alam pen ta ningjedunlo. Alam chot kali, a-private bill ta alangli ke place lo, lapen ke Narendra Modi akehai aphan ta chorore te un-e, alangli Narendra Modi aphan ta laso kachingvaiji aphan Article 244A Parliament along kachingvaiji aphan alangli ta hukum pilo, lapen ke alangliphan kachingvaiji abang ke phli angdeng si nangkelelo, la business of list along private bill. Laso kachingvaiji ahut anisi niphai throk arni laso ahut ke Congress atum thurpak si kham khedunlo, pachingvai longledetlo. Lasi neli ajir dingklui pen Karbi Anglong arat atum aning kehang, halaso Hemprek kachingvai along kakham khedun apot neli ahin pen sodak pen pinrempo. Sir, hala Jal Mitra along keklem achukom ma. Labang ke tuvehet si Chief Minister ta nangli pangdak ponlo nangtum. Cabinet decision tuve anlo nangtum langledet pon Chief Minister a press meet along. Alangtum la Jal Mitra pen chenglok Jal Jeevan Mission along ke ketangte asai angdeng an dak kapetangji aphan cabinet asi decision anlo. Laso ateng pensi central government ta vangpo, vang pensi kachingki kachethan pen pichunpo puke. Sir, laso tovar he, ko-an ningkan pen ta labang ke. Labang klempo pijo apor ke nangkok iti ko. Mane ladak ke lain, laso tovar abang ke non nisit pensi kevanji. Dak Karbi Anglong Autonomous Council state government pen lasi central pen kevanji aphan itum MP akai pen neli bor-i ponbom. Ke achor abang ke Anjali Ingti Kathar ta. Anjali Ingti Kathar. Amethang ta J I Kathar. Ako apiso ta Anjali Ingti Kathar. Non ke dak so-arlo dopik. Non ke ningjejelo. Aphrang ke la commissioner dobom ke neli ta dun. Doctor Dhorom Sing Teron, ex MLA ta dun, neli advisor Khorsing Teron ta dun, lapen Biren Sing ta dun. Je alangli kipu ke pilo Guwahati along kehang ke, je Karbi Chingrum Amei pusi hanglo. Hanglo pilo kipu. Je itum hemprek hang nangnelang. Kopi apotlo? Hemprek hanglo pulote, itum bang si nangchodetpo, ilitum ke aphai kejumbomlo ke. Assam along le Miya atum nangchodet ason. Assamese atum ke minority cheplangdetlo. Lasi Karbi atum ta hemprek hang nangnelang. Itum ke hemprek hang nangnelang. Itum ke je hemprek hang te bang si nangchodet nangpo, itum aphai chepe-ong nanglang. Aphai chepe-ong nanglang. Te aphai chepe-ongji kosonlo parjudunlo. Council pen si nangpi. Nangpi ma nangpipe nangtum ha? Poisa nanghang ma? Longle patta kenangji aphan poisa nanghang ma? Hanghepo. Ete dak Pawan Kumar পইচা লৈছে নেকি? পৱন কুমাৰ পৰা যে পট্টা কাৰণে তেখেত MAC হয়। পট্টা খুজিছে, পইচা nanghang ma? পইচা খুজিছে নেকি? গাড়ী ভাড়া কাৰণে পৱনে পইচা খুজিছে নেকি? Nanghang ma? Te secretary atum, mondol atum, ERO atum poisa nanghang ma? Nanghang ma nanghanghe? Howraghat Chomna Terang arong along ingdeng kethom Terang Rong Chetcho Amei ningkan isek ameipi kepaman pon. Thangthang niphai nerkep arni Howraghat Chomna Terang arong along ingdeng kethom ningkan isek Terang Rong Chetcho Amei ameipi paman pon. Bangso amei chengche aphrang adap apor Terang Rong Chetcho Amei lama ingthur pon. Lapen Kurusar Sonsing Terang pen Vaisong avur ase arkli ponsi rat ameipi kepado pon along meiphu Sarsing Terang pen mei chari ponsi kongchunbang Khoyasing Terang pensi mei kepha lamthe lapen aluhi pachini pon. Ingdeng kethom Terang Rong Chetcho Amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Minister barim anparta MLA barim Holiram Terang, Diphu Govt College along abarim Principal Nobin Terang, Karbi Anglong SGB kongchunbang Dorsing Terang lapen Phuding Terang atum pen anparta kaprek kaprek ahavar pen kevang Terang Rong Chetcho akesar aphurun atum Terang Rong Chetcho nangkeplang alamo chethan chimum pon rinti. Bangso amei along Biswanath, Gohpur, lasonsi Hamren, Hawaipur, Kaziranga, Balipathar, Dillai, Rongplimplam, Borpung, Tarapung, Deopani, Nilip, Chokihola ahavar along kedo Terang Rong Chetcho korte pi aphurun, po aphurun atum, Terang Rong Chetcho akhei atum chetongdun rinti si ingdeng kethom Terang Rong Chetcho ningkan isek ameipi ingsamjin pen pachun pon. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ingdeng kethom Terang Rong Chetcho Amei kedo dak Howraghat Chomna arong, Chomna Terang arong kedo nangchetongdun long abangke Niding Arongpi. Athema akhei tin ta, akur tin ta, angdeng tin ta, methang methang atomo chirim nangji lapen kiki kedang alamthe mo tha kachethan nangji. Terang Rong Chetcho atum konat pen nangkeplang ma pini lahai abangke, lahai amei pensi ilitum abangke chinidunpo. Lasi laso amei kedo along pining abangke kethom angdeng anat lang, laso aphi ke keklem nangji ason do, lapen non pini ketheklong ateng pen abangke, pijo, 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 laso Terang Rong Chetcho Amei abang ansosi phela. Pining pen ningkan kethom vet lang pusita, non ahavar kaprek kaprek pen aphan kevang nangdun apot labang isi akeme angthek dovek. Neli methang mata chuning chuning sita arjulonglo puta lapu lapen nangpindun thekthedet. Pen pining abangke nangkeledun longpo abangke neta si kopai pusi chipinlo. Pen laso ateng pen pulotangte, la Terang Rong Chetcho atum nangkeplang. Lapen laso Terang Rong Chetcho atum konat pensi nangkele me, kosonsi nangkele rok ma, Vaisong akhei pusi chipulo. Laso Vaisong abang pen konat pensi nangkekhai ma, lapen konat an ansi dak pini dam ma, lahai abang te chethan longpo. Lasi chorolo pini laso amei kedo